Ajarken jabari, meriah ukurta, pulung kita kerina, muji Dibata, perayaan si mbaru, desken man baNa, pasu-pasu Tuhan, e latihta. Marilah bagena, sitaruhken ule dahinta. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Haleluya, sada soranta, berbahagia Dibata, si mertalinta. Marilah bagena, sitaruhken ule dahinta. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Jenda kerja bali, meriah ukurta, pulung kita kerina, puji Dibata, perayaan si mbaru, desken man baNa, pasu-pasu Tuhan, e latihta. Marilah bagena, sitaruhken ule dahinta. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Haleluya, sada soranta, berbahagia Dibata, si mertalinta. Marilah bagena, sitaruhken ule dahinta. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. I bas tengah kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalan perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari sibuka kitab ende-endenta, rende kita i bas kitab Ende-enden nomor 213 ayat 1 ras 3. gelar Jesus Kristus si jadi usihen geluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Dibatanta ngeluhken uga orat geluh si mehuli man manusia, si teridah arah rencana ras perbahanenNa. Tuhan enggo nepa doni enda alu mehuli, seh kal ulina. IpesikapNa doni si rontang jadi mehuli. IaturkenNa pe perdalan wari, suari ras berngi. ItepaNa si nuan, rubia ras pe manusia. Ibahan Dibata doni enda metunggung, kal jadi inganta nggeluh alu mehuli. Lebih asa si e, itepa Dibata kita tudu ras terpasNa. Dingen idiloNa pe kita jadi temanNa pekena-kena doni enda. Tuhan e perkuah dingen perkelengkap. La pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbelas man banta sue ras kesalahenta. Bagi dauhna kebeltaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erpengalamen. Lit sada ende-enden anak sekolah minggu, anak KKR ta, akap kami mungkin tah maka bekas begi. Nina lagu enda bagenda, "Apa yang dicari orang uang? Apa yang dicari orang uang? Apa yang dicari orang siang malam pagi petang? Uang, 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 bukan Tuhan Yesus." Me pernah sibegi lagu enda? Atau baru denga sibegi? Labo dang. Tapi lit lagu bagenda i bas anak sekolah mingguta. Lagu enda atena menggambarken bagendalah keciban kegeluhen manusia jaman genduari enda. Latih erdahin, erbintuas, berangkat pagi pulang malam, jujur panas e, latih ngukur. Guna kai? Gelah banci dat serpi, bage. Ras pasti la terjeng gelah hanya dat serpi, tapi pasti lit ka perayaken. Uga gelah kerina kebutuhen-kebutuhen si lit banci tercukupi, tambah si e lit ka min simpanen, lit ka tabungen, banci ngukur hal-hal si deban, bayak min. Pasti rata-rata kita manusia punya pengharapan si bagenda rupana. Dan dampakna si terjadi mekapet siidah secara umum, labo kerina kekelengen kami, perban latih erdahin, sibuk, berangkat pagi, pulang malam, bagi nin kami nari, lupa akhirna man Dibata. Lupa ersembah, lupa waktu PJJ, lupa waktu PA-PA. Enda kecenderungan si terjadi. E maka mungkin turah penungkunen bas kita. Salah kin adi dalam sen? Kerina belang-belang daerah enda si tenahken. Bahkan la ngenca kita nawani perpulungen GBKP, kalak Karo si la GBKP pe, enda yang ditunggu-tunggu. Coba bage. Kerja rani itu ditunggu-tunggu. Kapan ya GBKP Parindu kerja rani? Ya, kata bage di teman-teman baru, kita kalak Karo. Jadi ipesada kita. Ia pe la kurangina bana. Ia pe babana ka amplopna, babana ka duitna, meriah kapna. Ia pe ka kita nge bage. Tapi situasi kondisi enda la banci siban genduari. Runggun pe senasa genduari terus. Nah, terus berpikir, bergumul, berdoa untuk memikirkan konsep. Mbue kitik lalana. Tapi kita bicara setia, patuh ndalanken perentah Tuhan. E maka gia lit pergumulen bagenda ia. Kerja rani, adi masa pandemi enda rugi lo rani. Ntah bage ka kita lit si erpengakap, rugi. Rugi pendeta. Kai pe genduari enggo mesera, ekonomi mesera. Erdahin pe piga-piga kita, lit si enggo irumahken. Rani ningen, opat rani, rugi. Ya, secara pemikiran manusia betul. La salah ninta e, la salah. Payo men. Tapi secara iman Kristen, selaku anak-anak Tuhan, si enggo iajari kita mengkatap, e bagena. Sanga kita medak erpagi-pagi, banci denga sihembusken napasta, siidah sangkipta lit denga ndeharata perpulangenta, jumpa kita ras anak-anakta, e pe tanda kita rani. Maka harus pemahaman kita. I bas kitab Ulangen, Imamat, Keluar, kerna konsep kerja rani, perentah si ibereken Tuhan melalui Musa, katakenna, "Masuk kam ku tanah Kanaan, rani kam si pemena." Coba begini, "Lit gandumndu mis ban roti, roti si pemena e endeskenndu man Tuhan," nina. Secara logika, la kita la meli. E denga kal kita merantau, e denga kal kita seh ku tanah perlajangen. Me denga mo mapan kal e situhuna. Adi baru denga kal, nca bayangken 40 tahun ia bas padang gurun. Kuja, kuje, kuja, kuje, 40 tahun si hanya waktu 2 bulan bas guna seh Mesir nari ku tanah Kanaan. 40 tahun. Habis generasi yang dari tanah Mesir, memang masuk generasi yang baru ku tanah Kanaan. Seh tanah Kanaan, mereka berani, harus yang pertama untuk Tuhan. Me, situasi kritis kam situhuna ia. Langa ia mapan kal, enggo suruh ia mereken persembahan. Konsep kerja rani seperti itu. Labo timai bayak lebe kita, labo timai sukses lebe kita, labo timai lebe lit lebih bas kita, sen lebih. Makana sibaba e ku gereja. Makana sibaba e jadi persembahan. Tapi kerja rani menuntut kepatuhan kita, menuntut iman percaya kita. Enda kedua tadi baba amplop. Berarti mesti sen kubaya ndai, sen salon ndai, iya. Oh, harus masuk amplop kerina. Bage ka si bilang Mamre. Tah la gia kam kursa. Baju batik, misalna, tah kemeja. Berarti cerani ningen e kal, reh kari Persanggau, reh kari Meliau, reh kari Perngabang, reh kari Sungai Asam. Tah kam tunggu kari baru baju e, ningen kami bage Mamre. Emang aturken mak, tukurlah baju baru ningen ka. Sekali enda kam, la boleh kita si tukur baju baru. Untuk kerja rani, makana sen baju baru ndai, masukkenna ku amplop. Jadi biasana ripe-ripeken ka. Sebab adi kerja rani la pula sempat nahe. Lo ciri khas Parindu e, kita ka. Lo ciri khas Parindu adi la lit. Saksang, lomok-lomok. Me biasana ciri khas. Sekali enda kusungkun ndai aku. Memang gitu. Senyum dia kena. Lo ciri khas Parindu ka bage, pertua. Senyum dia kena nangis. Nih. Tapi aman pendeta gini. Maksud kami mungkin jaga protokol kesehatan memang kan tidak menganjurkan kita untuk makan-makan bersama, betul ya? Terus saya tahu kan? Sen, si harus ngadai ripe-ripe jadi romo-romo, e pe ku ndai masukkenlah ku amplop. Oh ya. Mamre masukkenlah ku amplop. Segelah kai, kalak enda tuhu-tuhu man Tuhan kerina si bere. Adi ndekah enda pe erbagi kita ras Tuhan. Kadang-kadang la manja, tuhu apa? Biaya kerja bakti, misalnya 10 juta. Langsung si baba amplop persembahan negara kita, ya. E makana Tuhan, Kam terus si masu-masu kegeluhen kami, alokenndulah persembahen kami enda. Bage pe Tuhan, i bas kesempaten enda tetap ikataken. Ipasu-pasu, janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem ateNa ibahan. Amin.